ga hpe kalang mi bai htawn tsun lu na re majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re ngu, ndai bat gaw, nye na matut manoi mungga n re ai, Yawshu laika ngut sai, i, tara agyi laika de matut sa na re ngu, rai timung, ndai bat gaw, i, ndai lai wa sai, anhte kanoi matsat ning jahku ning daram, i, nawku hpung masha ni hpe htawn lai wa sai, npawt nhpang laika kaw na Yawshu laika, yawng laika buk kru hpe ginchyum re nna, ndai kaw lawm ai lam ni mahkra kaw na, anhte kalang mi bai anhte nawku hpung masha ni dum na hprang na matu, n-gun bai la na matu, Karai Kasang jai lang ai masha ngu ga baw hte, kalang mi bai anhte jawm myit yu ga, ngu na hkyen lajang da ai hku re ngu, Karai Kasang jai lang ai masha, i, mungga mahta ai gaw 2 Timote daw kaba 2, kaji 20 kaw na 21 re ngu, Karai Kasang jai lang ai masha. I, dai ni anhte ya, nawku Htingnu kaw dung taw ai, anhte nawku hpung masha ni yawng hpe san yu yang, Karai Kasang jai lang ai masha n kam byin ai i, nga yang, anhte yawng e byin mayu ai law, ngu htai na chyu re, i, kam shut na lam n nga. Tinang hkum tinang mung, ngai hpe Karai Kasang jai lang nga ai, ngu nna, i, hkam la ai, yin la ai masha chyu rai na re. Rai timung, kalang kalang anhte a asak hkrung lam hta n dum shami, Karai Kasang hpe mahtang, anhte a akyu ara a matu bai jai lang ai masha ni mung tai chye ai, ngu hpe anhte kalang mi bai dum na matu re, dum na matu re. Dai majaw, mayat tsun ai npawt nhpang laika kaw na htu, Yawshu laika du hkra, Karai Kasang gara zawn re ai masha ni hpe jai lang wa ai, ngu ai lam hpe mung, i, kalang mi bai anhte jawm yu ga. Dai sha n-ga mayat tsun ai hte maren, Karai Kasang hpe tinang a akyu ara a matu jai lang ai masha ni mung lawm nga. Dai ni gaw gara zawn ai masha ni re i? I, dai bat hta, i, anhte kalang mi bai, i, jawm sumru yu na matu re. 2 Timote daw kaba 2 daw kaji 20 kaw na 21 hpe hti dan na, kasa Pawlu tsun ai re Timote hpe, galu kaba ai nta hta da, ja wan gumhpraw wan sha nga ai n rai da. Hpun hte ga kagam wan mung lawm nga ai da. Nkau mi gaw da arawng a matu, nkau mi gaw arawng a matu n rai da. Dai re ai majaw, dai ni hta na, tinang hkum hpe jasan jaseng kau ai wa rai yang gaw, da, chyoi pra ai, madu lang ging ai hte, amu kaja shagu a matu hkyen da ai, arawng lu ai wa rai na ra ai. Ya ndai chyum daw gaw kasa Pawlu, Timote hpe asan ja tsun ai, chyum mungga gaw, galu kaba ai nta nga, English hku gaw the great house. Karai Kasang a dum nta ngu hpe tsun ai rai nga, Karai Kasang a sasana magam bungli ngu hpe tsun ai rai nga. Dai zawn e, kabu gara ai dum nta gaw da, ja hte galaw da ai wan, gumhpraw hte galaw da ai wan, arawng aya a matu mai jai lang ai zawn e arung rai mung rawng na re da. Arawng ara a matu n mai jai lang ai hpun hte ga hte galaw da ai wan mung nga na re da, shi tsun ai. Gara zawn mi, gara zawn e arai ni nga nga da, gara zawn e arai ni nga nga. Dai arung arai ni gaw jasan jaseng da ai arung arai rai yang gaw da, ndai nta a madu, ndai nta hpe up ai wa gaw da, chyoi pra ai, arawng lu ai, amu kaja a matu, dai arung arai hpe jai lang na re da. Asan sha rai nga. Lachyum gaw, dai ni Karai Kasang, i, lata na jai lang ai masha ni hta, i, manu dan ai, n dan ai, hpaji chye n chye ai, atsam rawng ai, n rawng ai hpe Karai Kasang n yu ai, ahkyak mung n re ai da. Karai Kasang yu ai gaw, chyum mungga gaw tsun ai, myit san seng ai i? jai lang na matu jin jin rai nga ai arung arai re i? Dai rai yang, Karai Kasang gaw jai lang na sha re. Dai majaw, kasa Pawlu gaw dai chyum mungga kaw asan re tsun nga i, tinang hkum hpe jasan seng kau ai wa da. Ya dai ni anhte gaw dung nga ni, anhte hka grai hpang gara re nna, hka lu na matu hka gawm tam ai. Maza mala re hka gawm, gade manu dan ai rai ting anhte n lang ai. Rai timung, san seng taw nga ai gawm rai yang, plastic gawm rai timung, anhte n lang ai. Lang ai. Karai Kasang mung dai hte maren sha re. Dai gaw anhte Hkristan ni a asak hkrung lam hta san seng ai ngu lam lahkawng nga. Langai gaw, kamsham ai ni mahkra hpe mara kaw na lawt lu na matu, Madu Yesu Hkristu shi a sai de kashin kamun kau ya, jasan jaseng kau ya, masha n mai galaw ai, Madu sha mai galaw ai. Ya kasa Pawlu tsun ai gaw, tinang hkum hpe tinang jasan jaseng kau ai wa ngu gaw, Madu galaw ya ai bungli n re, tinang hkum tinang, tinang myit hpe jasan jaseng da ra ai. Masha galaw na bungli hpe shi tsun nga. Dai ni anhte tinang myit masin hpe jasan seng ai ngu shaloi, anhte myit yu na lam, myit yu na lam re. Myit sin san seng ai gaw, n san seng ai gaw, hpa hta madung n ta? Asan sha rai nga, na a myit masin kata de nang hpa hta bang taw nga, dai re. Maza mala hta bang nna na a myit masin n san seng wa. Na a myit masin n san seng ai rai timung, san seng ai arai hpe bang ai rai yang, dai myit masin gaw hpa byin ai, san seng wa na re. Dai tsun ai. Anhte shinggyim masha ni, shangai wa kaw na myit masin yawng san seng ai langai mung n nga. Rai timung, san seng mayu ai i? Dai re. Na a myit masin chyinghka hpaw da yang da, Karai Kasang gaw shang wa na, na a myit masin hpe lajang ya na re. Lajang ya na re. Dai majaw, dai ni anhte myit masin hpe jasan seng ai, ngu ai shaloi, masha a hkam kaja lam hte bung ai. Tsu ai lusha, yet ai lusha, sha bang taw nga dingsa nang hkam kaja lam, gara hkum n mai byin. Hkam kaja na matu, kaja ai lusha, sha bang ra ai. Dai rai nga. Dai ni masha a asak hkrung lam gaw asan sha re. N kaja na matu nau n shakut ra. Kaja na matu she shakut ra. Dai majaw, tinang a myit masin, hpraw mayu i, chyang mayu i, anhte lata la na matu rai nga, sa Pawlu tsun ai. Hpraw ai rai yang da, nang hpa n chye ai rai timung, Madu gaw jai lang na re, Madu gaw jai lang na re. Ya dai ni, Chyum laika gaw, Karai Kasang jai lang wa sai, masha law law kaw na, marai mali manga na lam hpe yu re na, gara zawn e masha ni hpe Karai Kasang jai lang ai rai, yu yu ga. Anhte yawng chye Abraham a asak hkrung lam. Karai Kasang pru nga sai pru mat wa. Gara de re chye n chye nga. Rai timung, Karai Kasang a ga hpe madat na pru rai nga. Madat mara mayu ai myit rawng ai. Isak hpe jaw u, nga sai jan na jaw ai n rai nga. Shi gaw hpring tsup re na jaw ai mung n rai nga. Mayu ai myit, Madu hpe jaw ai, Madu hpe jaw ai. Abraham, nat jaw, hpara nawku ai, dum nta kaw na masha she re. Rai timung, shi a myit masin lajang da ai re majaw, Karai Kasang tsun ai ahkying ten hta madat mara ai, hpyi ai ten hta jaw mayu ai, myit masin chyinghka hpe hpaw da ai ahkying ten hta yu maya masha rai timung, Karai Kasang hkyen lajang ai shaloi, anhte yawng chye Abraham a amyu a kawa tai wa ai. Yaku a asak hkrung lam, shi a mying, masha kaja i n kaja i ngu, Yaku myu ngu ai mying nan hta hkalem sha ai wa re, hle za tat ai du, Yaku ngu gaw, anhte yawng chye kawa hpe masu ai, hpulat aya hpe hkalem nna la ai, masha kaja n rai nga. Hpa majaw Yaku hpe Karai Kasang lang ai rai, shi a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi, taw, kahpu a hpulat aya la na hprawng hkawng mat wa, Karai Kasang hte krum ai Karai Kasang tsun ai, nang daw Behtela de bai wa u. Yaku madat ai i? Madat ai. Karai Kasang tsun ai hte maren, myit malai nna Karai Kasang tsun ai Behtela de bai wa. Yin la gwi ai, myit malai lu ai myit masin, shi kaw rawng ai. Dai sha i, anhte yawng chye ai Yaku, i, shana tup lamu kasa hte, i, kamu hkat ai, dat u law, nga shaloi Yaku hpa hpyi ai. Ngai hpe arawng aya jaw rit, ngai hpe ja gumhpraw jaw rit, ngai hpe ahkaw ahkang jaw rit, n hpyi. Yaku hpyi langai sha nga, nang ngai hpe n shaman ai rai yang, ngai n dat ai. Karai Kasang a shaman chyeju ngu ai hpe marin ai myit masin rawng ai. Karai Kasang sharawt dat ai, Yaku ngu ai, လှည့်စားတတ်တဲ့သူ, ကောက်ကျစ်တဲ့သူကနေပြီးတော့မှ Karai Kasang Israel အမျိုး, mying ningnan jaw ai, prat ningnan jaw ai, Karai Kasang a chyeju hpe marin ai myit rawng ai. Chyum laika hta, dai ni anhte nawku hpung masha ni, dai ni anhte Karai Kasang a shaman chyeju ngu, nau na jin ai re majaw, kalang kalang, i gaw nga ai, nga ai kun ngu na shadu ai ni pyi nga na re. Kalang kalang anhte n gawn n sawn pyi di wa. Tsawra ai nawku hpung masha ni, Karai Kasang a shaman chyeju gaw ga si sha n re ai, kaja nan nga ai. Chyum laika gaw sakse law law nga ai. Dai lam ni ya dai bat n tsun sai. Kaja nan nga ai, ngu hpe kalang bai shadum yu. Mawshe a asak hkrung lam. Hkrit ai masha she re, Karai Kasang sa u, nga n sa gwi ai, ning dang ai. Karai Kasang Hparaw hkawhkam hpe tsun u, ngai n chye tsun ai. Myen hku ငြင်းပယ်တတ်တဲ့သူ. Karai Kasang hpa majaw Mawshe hpe lata ai rai. Chyum laika gaw tsun nga, myit sumnung ai wa re, myit sumnung ai wa re. Dai majaw n sa gwi ai Mawshe hpe Karai Kasang jai lang dat ai shaloi, daw hkawhkam a shawng kaw na amyu hpe shalawt we ai ningbaw hku na Karai Kasang sharawt. N-gup kaw na ga n tsun gwi ai Mawshe Karai Kasang shatut dat ai shaloi, hkawhkam wa hpe n-yen ja ja tsun na, mauhpa magam bungli galaw na amyu hpe shalawt ai, Israel myu sha ni hta hkyik hkam dik htum ai ningbaw langai hku na Karai Kasang jai lang ai. Mawshe hpa n-gup tu ai wa n re. Karai Kasang a ga, Karai Kasang shatut dat ai shaloi, mauhpa ga si ni pru wa. Tsawra ai nawku hpung masha ni, dai ni anhte masha a myit hte yu myit yu re nna, grai chye sai ngu na tsun ai ga si hta, Karai Kasang tsun shun ai ga si langai lahkawng gaw grau na tai ai. Grau na tai ai. Anhte atsawm chye na ra. Dai zawn ni, sumnung ai myit masin rawng ai ni hpe Karai Kasang lang ai. Masha law law nga ai. Ya ni Yawsep, Yawsep a asak hkrung lam mung anhte yawng chye ai hte maren rai nga. Alak mi re na chyeju lu da, yup mang hkai lu ai chyeju. Rai timung, shi kaw nga ai, shi a chyeju hpe zimre tawn da ai, shakawng hkawm ai, kahpu kanau ni a manawn masham ai hpe hkrum ai, kawa hte kahpu kanau ni a lapran hta shi shawk ai, Myen hku nga yang ကုန်းတိုက်ပေးတယ်. Masha kaja n rai nga. Rai timung, hpa majaw Yawsep hpe Karai Kasang lang ai rai. Chyum laika gaw, Yawsep Karai Kasang hpe sadi dung ai. Daw hkringmang hku na sharawt hkrum ai aten hta sha, Karai Kasang hpe sadi dung ai n re. Kahpu kanau ni dut sha na htaw ga htawng kaw dung ai, du ai ahkying aten hta mung Karai Kasang hpe sadi dung ai, htawng kata kaw dung ai aten hta mung Karai Kasang hpe sadi dung ai. Karai Kasang hpe sadi dung ai majaw, Karai Kasang sharawt ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta, kalang kalang, anhte mayu ai, du mayu ai shara kaw du yang she Karai Kasang hpe sadi dung mayu ai. Tsawra ai nawku hpung masha ni, dai ni anhte Karai Kasang ya Yawsep a asak prat hpe yu ai shaloi, shara lu na Karai Kasang hpe sadi dung ai n re, sadi dung ai majaw Karai Kasang gaw mauhpa shara hpe lajang ya ai re. Dai majaw, dai ni Karai Kasang hpe sadi dung ai lam gaw Karai Kasang a sharawt ai, Karai Kasang a jai lang ai a chyeju rai nga ai. Dai majaw, dai ni ဘုရားသခင်ကို သစ္စာရှိခြင်းဟာ ဘုရားသခင်ရဲ့ မစခြင်းအကြောင်းအရာ ဖြစ်တယ်။ Ga shaka dingsa kaw law law nga, Arun. Masha kaja n rai nga. I, Mawshe n nga ai ahkying ten hta ja hte galaw ai nga ai ni hpe, nawku hpung masha ni hpe woi naw ai. N re ai lam de woi hkawm ai. Mawshe yu wa e, kadai woi galaw ngai n chye ai, masu ai wa re. Rai timung, Karai Kasang Arun hpe Israel myu sha ni kaw na shawng nnan na hkinjawng shatai ai. Lewi amyu ni law law nga ai kaw na Arun aru arat ni sha hkinjawng mai galaw du hkra, Karai Kasang sharawt ai da, hpa majaw rai. Arun, kaja ai masha gaw n re, rai timung, Karai Kasang tsun ai ahkying ten hta shagrit shanem ai hte, sharin shaga ai hpe hkam la gwi ai, hkam la lu ai myit masin rawng ai. Myit masin rawng ai. Dai ni kalang kalang anhte a sak hkrung lam hta, e, ngai yawng chye ai, ngai galaw ai yawng jaw ai, nga yang anhte Karai Kasang n na. Dai zawn e masha hpe Karai Kasang mung n jai lang ai. Chyum laika gaw, Karai Kasang mung n jai lang ai. Dai majaw ga shaka dingsa gaw Karai Kasang jai lang ai masha ni a sak hkrung lam hpe yu yang, tsun n ma, tsun n ma. Ya dai ni yawng hpe ginchyum dat jang, Karai Kasang jai lang ai ndai masha ni langai hpra a sak hkrung lam hta, hkum tsup ai masha langai mung n lawm ai, dinghpring ai, chye chyang kung kyang ai masha langai mung n lawm ai. E, dai ni yawng a sak hkrung lam hta hpa majaw Karai Kasang jai lang ai rai, bung ai lam langai sha nga. Dai gaw hpa re, tinang a myit masin hpe san seng mayu ai law, ngu ai. Madu e, nang jai lang yang ngai jin jin rai nga ai, ngu ai, jin nga ai majaw, Karai Kasang jai lang ai re. Myit masin, yin la chye, yin la gwi ai myit masin rawng ai majaw, Karai Kasang chye ai, Karai Kasang jai lang ai re, Karai Kasang jai lang ai re. Dai ni anhte a myit masin ni gara kaw lawm nga ai kun? Myit yu na matu rai nga ai, maga mi de, Karai Kasang hpe tinang a arawng aya a matu jai lang ai masha law law nga ai ga shaka dingsa gaw. Ya dai ni poi daw re ai majaw, marai lahkawng na lam hpe ya tsun mayu ai, langai, anhte yawng chye ai, Balaam, yu maya masha n rai nga, myihtoi re da, myihtoi ngu gaw anhte yawng chye ai, Karai Kasang a ပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသောသူ, mungdan langai a ပြောရေးဆိုခွင့် n re, American gumsan a ပြောရေးဆိုခွင့် n re, hkawhkam ni a hkawhkam, madu ni a madu, mungkan ting hpe up ai Karai Kasang a ပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသောသူ, ahkang ya Karai Kasang jaw da ai. Rai nna hpa byin ai, anhte yawng chye, Karai Kasang jaw da ai arawng aya, machye machyang, ahkaw ahkang hpe ja gumhpraw hte galai, tinang a akyu ara a matu jai lang ai ahkying ten hta, Chyum laika gaw, hpang jahtum yu maya masha hku na, masha a sat ai hpe hkrum ai, hkrat sum ai ngu hpe tsun ai rai nga, hkrat sum ai ngu hpe tsun ai. Dai majaw kalang kalang anhte a sak hkrung lam hta, Karai Kasang jaw ai chyeju, Karai Kasang jai lang ai, ngu ai gaw kalang kalang, oh, ngai atsam rawng na rai nga ai, ngai chye na rai nga ai, ngu anhte shadu chye. Ga shaka ningnan gaw, Kasa laika daw ga 8 daw kaji 18 kaw na 21 gaw gade a lam hpe mu lu i, nga anhte Simun, sape Simun n re, dai gaw myit le saya Simun lam hpe mu lu. Ya ngai n hti dan sai. Shi gaw Karai Kasang a Wenyi hpe gara hku shadu ai i nga, lani mi hta shi hkawm ai ahkying ten hta, Karai Kasang a sape ni, masha hpe hkat lu hkam ya, ta mara ya ai ahkying ten hta da, Chyoi pra ai Wenyi hkrat wa ai da. Dai hpe mayet, myit le sara Simun gaw mu re nna, sape ni hpe tsun ai da, "E, nanhte zawn re na masha hpe ta mara ai shaloi, Chyoi pra ai Wenyi hkrat wa lu ai hpung shingkang, ngai hpe mung dut ja rit da, ngai ja gumhpraw hte mari na da. Karai Kasang a chyeju hpe ja gumhpraw hte lu mari ngu shadu ai." Dai shaloi chyum mungga gaw Petru hpa tsun ai, "E, Simun e, gumhpraw hte rau nang mung hpa byin ai, hten bya na re." Dai ni, anhte Karai Kasang jaw ai arawng aya, Karai Kasang jaw ai n-gun atsam hpe, e, hpaji chye ai majaw ngai lu ging ai, hpaji de hkrat sum na re. Karai Kasang jaw ai arawng aya, ngai n-gun atsam rawng ai, ndai n-gun atsam gaw nang hpe htaw jahtum de du hkra woi wa na ri. Ngai ja gumhpraw lu ai, ndai ja gumhpraw de nang hten bya na ri. Chyum laika gaw dai hku tsun. Dai majaw, ndai lam lahkawng hpe yu ai shaloi, dai ni Karai Kasang jai lang ai ngu ai shaloi, anhte byin na, ram na, hkum tsup na n re ai. Karai Kasang gaw myit masin hpe yu ai Karai Kasang rai nga ai. Myit masin hpe yu ai Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw, kalang kalang, anhte a asak hkrung lam hta, anhte Karai Kasang hpe gara hku shadu chye i, nga i ya, vending machine, yan e yawng chye tu, lam makau hkan e, rest area hkan e nga ai vending machine. Tinang sha lu ai lu, sha yu, shi de ging dan ai, manu dan ai, gumhpraw hpe bang dat ya, dip dat jang hkrat wa. Dai zawn sha re, anhte dai ni Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, alu bang ai, akyu hpyi ai, tinang ahkying ten machye machyang she nawng jau ai ahkying ten hta, ngai dai ram nawng da sai, Karai Kasang e, nang dai ram bai ngai hpe jaw ra ai, ngu nna vending machine hku shadu ai. Tsawra ai nawku hpung masha ni, Karai Kasang gaw vending machine n re. Yi kalang la, anhte vending machine kata de gumhpraw bang dat ai, tinang gumhpraw gaw bang sai, tinang ra ai arung rai hpe dip yung n hkrat wa yang, lagaw de htawng. Dai hte maren sha re. Dai ni Karai Kasang hpe grai nawng sai, jaw sai, ja gumhpraw hpaji, tinang byin yu ai n byin yang, Karai Kasang hpe mara tam ai, nawku hpung hpe mara shagun ai. Karai Kasang, Karai ni a Karai re. Nang kam ai teng, kam ai hku, nang ra ai mahkra hpe jaw na, Karai Kasang a lit n re, nang ra ai hpe jaw lu ai Karai Kasang gaw re. Karai Kasang gaw vending machine n re ai. Dai re. Dai majaw Karai Kasang jai lang ai masha hte, Karai Kasang hpe jai lang ai masha hpa sha ai rai. Karai Kasang jai lang ai masha gaw, asan sha re, Karai Kasang e, na a matu ngai hpa galaw ra na, nang gara de ngai hpe shangun na ngai sa na, dai re. Karai Kasang hpe jai lang ai masha, Karai Kasang ngai hpe hpa galaw shangun ai n rai, Karai Kasang nye a matu hpa galaw ra ai, dai rai nga. Karai Kasang nye a matu hpa galaw jaw na, grai shai, grai shai. I, dai majaw dai ni, i, anhte a asak hkrung lam hta, Karai Kasang ra sharawng ai hku rai u ga. Yan e bat shagu ndaw hkum tsup kyu hpyi yawng ra ai hpyi ngut ai hpang hpa tsun ai. Hpyi mahpyi mahkra Karai Kasang e anhte ra ai hku n rai hpa byin ai. Nang ra ai hku rai u ga. Dai re. Kalang kalang anhte a asak hkrung lam hta Karai Kasang hpe anhte ra ai hku hkawm shangun chye asak hkrung lam ni mung re. Sadi ra ai lam rai nga. Dai majaw tsawra ai nawku hpung masha ni, dai ni anhte Karai Kasang jai lang ai asak hkrung lam tai na matu anhte hpa galaw ra ai rai. Asan ja re, anhte a myit masin hpe san seng na matu hkyen lajang da ra ai. Mayat tsun ai, masha gaw shangai wa ai kaw na yawng, i, kaja masha langai mung n lawm ai da. Grau na gaw nanhte nawku hpung masha ni da, nanhte hpe mungga tsun taw nga, nanhte a hpung up wa na myit gaw grau magyi na re. I, ahkyak n re. Shangai wa kaw na kadai n kaja Karai Kasang chye, rai timung, san seng mayu ai i. San seng mayu yang, asan hta re, san seng ai asak hkrung ai mungga bang da u. San seng wa na re. San seng wa na re. Dai majaw, dai ni anhte kraw kata de, gara zawn e asak hkrung ai mungga hpe bang na rai. Jahtum hku na mungga ga baw langai hti, sakse langai hkam re na, dai ni na mungga hpe ndau hpung dim mayu. Asak hkrung ai mungga kraw kata kaw bang ra ai. Hpa rai shara asak hkrung ai mungga gaw, Roma laika daw kaba 10 daw kaji 15, dai hku tsun ai. Mai kaja ai lam hta kabu gara ai shiga hkaw tsun dan ai ni a sat lagaw ni gaw gade wa tsawm nga malu hka? Dai hku tsun ai. Kabu gara shiga, Karai Kasang a ga hpe hkaw tsun ai ni a ga si ga ngau, mahku nsen, gade tsawm nga a hka, ngu na Chyum laika gaw n tsun ai, hpa tsun ai? Kabu gara shiga hkaw tsun ai ni a lagaw sat lawat gaw gade wa tsawm a hka? Nang n-gup kaw na ga gade chye tsun ai, ga gade hkum ai, ga gade shum ai, n ahkyak ai. Chyum laika hpa tsun ai? Sat lagaw gaw, na a asak hkrung lam gaw, gade wa tsaw ma ahka, dai rai nga, dai re. Sakse hkam ai lam. I, lai wa sai 1997 ning hkan e, n-gum la hte du ga, i, naw ga ne n-gum la du ga ni lawm ra re hka hku mung rai nga. Ya ne camping hku na hkawm ai, anhte Yangon Insein jawng ma ni, taw n-gum la de hkawm, shata mi ram hkawm ra. Ndai n-gum la de du ai shaloi i, kadun ai hku na tsun ga. Ndai gaw dai ahkying ten hta hpung up langai nga, asak rai kaba sai da, asak rai kaba sai. Ndai hpung up wa hpe dai ahkying ten hta ngai matsing sai, dai ahkying gaw naw nga kun, n nga kun, i. Rai timung, lai wa sai ten hta htaw gaw magam gun ai sara ni hpang lai wa sai bat gaw ngai atsawm san yu yang, n nga ma dai gai na sai da. Shi a kasha aru arat ni gaw Sitabu kaw naw nga ai, nga sara ni. Dai sara na mying gaw, Reverend, i, Ndau La nga rai nga, nkau mi chye na re. Shi lam hpe na, shi n-gum la kaw na hpung up re da. Mare a ra mara mung shi galaw ai, mam hkai nga mung shi, wa shat yaw nga mung shi, mare kata gaw mare de seng nna, i, galaw ra ai lam ni mahkra mung shi galaw ai da. Hpung up mung galaw ai, i, sara wun mung galaw ai da. I, mare masha ni machyi ai, shi kaw nga ai hkai ji tsi hte yawng hpe shamai ai da. Dai sha i, n-gum la mare ting kaw na, i, shangai ra ai ma ni mahkra mung dai hpung up wa shangai ya re. Dai ahkying ten gaw, ndai kaw nga ai ma ni mahkra gaw, dai hpung up wa lata kaw na kadai mung n lut ai i? Yawng hpung up wa shangai ya re. Ngai dai hku tsun ai. Ya dai ni ngai American mungdan de du ai, 25 ning jan wa sai. English ga loi li chye na re majaw, YouTube kaw na, mungkan kaw na grai mying gumhkawng ai sara ni a sharin achyin ai ga, sharin shaga ai ga ni hpe, i, lu madat ai le i, grai madat ai, grai madat ai. Grai kaja ni re, grai kaja ni re, grai nyam ai ni re, grai chye shaga ni rai ma. Asak hkrung ai mungga hpe tsun ai ni rai nga. Rai timung, hpa tsun mayu ai i, dai ni dai ahkying ten du hkra nye a kraw kata kaw hkrung nga ai mungga gaw, dai ni taw YouTube ntsa kaw na grai nyam hkra, grai ngawn ga tsun ai ni sara ni a ga n re, mayen ngai tsun ai Reverend Ndau La a asak hkrung ai lam, shi a sat lawat hte tsun dan ai mungga, dai ni du hkra jung ai. Dai majaw ya, ndai 2 Timote i, kasa Pawlu kaw tsun nna, dai ni anhte tinang myit masin hpe jasan seng na grai ahkyak ai, mayat tsun ai. Gara tsun ai asak hkrung ai mungga hpe madat na rai. Tinang asak hkrung lam hte anhte hpe kasi madun kau da ai asak hkrung ai mungga hpe anhte lata nna madat chye ra. Dai re. Ndai hpung up wa hpe ngai atsawm n mu ga, shi mungga htawn ai mung ngai n na ga, shi hpe pyi ngai atsawm n matsing ai. Rai timung, shi htawn ai mungga dai ni du hkra ngai kaw jung ai, hkrung ai. Dai re. Dai majaw anhte MIKBC nawku hpung masha ni, hkrung ai mungga hpe lata nna madat chye ai ni tai ga, tinang asak hkrung lam hta mung, masha a matu ngam da lu ai sakse hkum ni tai sa wa ga, ngu dai ram mi hte yawng hpe n-gun jaw mayu hku re, ngu. Dai ni gaw anhte mungkan poi daw